Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. أهنئ طلبة العلم في هذا المعهد المبارك بوجودهم في هذا المعهد المبارك وبطلبهم للعلم وبسلوكهم طريقا يطلبون به العلم. نسأل الله أن يسهل لهم بذلك طريقا إلى الجنة. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Syekh Muhammad Amin As-Singkiti adhâbuwâghi aparènga kabhâr bhunga dâ' ka ajunan sadhâjâ kalabân dhâddhina ajunan sadhâjâ orèng-orèng sè nyoprè èlmo, kong-langkong è pondhuk sè mobarokah ka'dinto. Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ ngaollè èlmo sè amanfaat. Bân pabhunga ajunan karna ajunan sadhâjâ mangkèn parappa'na bâdâ è jhâlân sè èkaridhoi bân Allah, jhâlân malaju dâ' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. أنتم في نعمة كبيرة. أنتم في نعمة كبيرة. جدير أن تحسدوا عليها. أنتم تطلبون العلم الذي هو ميراث الأنبياء. الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم. أبو هريرة رضي الله عنه رأى شبابا خارج المسجد النبوي، قال لهم: "أنتم هنا وميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم." فذهبوا مسرعين إلى المسجد يظنون أن هناك أموالا تقسم، فما وجدوا شيئا، فرجعوا إلى أبي هريرة فقالوا له: "ما رأينا شيئا." فقال: "ماذا رأيتم؟" قالوا: "رأينا حلقا للعلم." قال: "ذلك ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم." Dhâbuna beliau, ajunan sadhâjâ pantes untuk bhunga, pantes untuk bangga karna ajunan sadhâjâ dhâddhi santrè. Dhimèn Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu pernah di suatu waktu keluar dâ' ka halaman ka'dinto mangghi na'-kana' dhât-ngodâdhân ju'-toju'ân è lowar. Maka Abu Hurairah adhâbuwâghi, "Arapa dhibi'na kabbhi ma' apol-kompol è dinna' ma' ta' entar dâ' ka masjid, sedangkan è masjid satèya parappa'na aum-du'um, aum-du'um rèn-karènèpon Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Na'-kana' dhât-ngodâdhân sè bâdâ è lowar anyangka nyongghu è masjid ka'anto adu'uman obâng, adu'uman arta, akhèrra padâ ceppet-ceppet untuk berangkat entar dâ' ka masjid. Ternyata è masjid sobung ponapa. Ngoladhin è masjid coma bâdâ orèng ngajhi. Akhèrra abâli polè dâ' ka Abu Hurairah, "Ka'dimma wong è masjid tadâ' orèng agi-bâgi?" Akhèrra bân Abu Hurairah parèksanè, "Kakè nemmo apa è masjid? Coma bâdâ orèng ngajhi." Dhâbuna Abu Hurairah, "Ketahuilah, saongghuna panèngghâlna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka èlmo bân agi-bâgi èlmo panèka bâgiyân daripada ngaollè ghin-bâghin dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." فالعلم هو أفضل ما يشتغل به في هذه الدار التي خلقنا فيها لأجل أن نتزود منها لدار القرار. وأفضل القرار في الحقيقة هو دار الآخرة، وأفضل ما يتزود به لدار الآخرة طلب العلم. Bân bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èanjurraghi untuk mempeng bân semangat è dhâlem nyoprè èlmo, karna saongghuna hakikat nyoprè èlmo ka'dinto aropa'aghi kabhunga'an bagi bhâdhân kaulâ bân ajunan ghu'-dhâggu' è arè kiyamat. Saghus-bhâghussa sango untuk èbhâkta è arè kiyamat ghu'-dhâggu' èngghi panèka sango kalabân jhâlân nyoprè èlmo. دخول الجنة والنعيم في الآخرة لا يكون إلا بالحسنات. الحسنات لا تكون إلا بالتزود بطاعة الله تعالى في هذه الدار. التزود بطاعة الله تعالى لا يقبل إلا على ما شرع الله. وما شرع الله لا يدرى، لا يكون الشخص منه على بصيرة إلا إذا تعلم العلم. Maso' dâ' ka sowarghâèpon Allah otabâ ngaollè kaontongan ghu'-dhâggu' è arè kiyamat ka'dinto tadâ' jhâlân polè kacuali kalabân jhâlânna ibâdâ. Sedangkan ibâdâ ka'dinto ta' bisa èkaollè kacuali kalabân jhâlân syarè'at. Sarè'at ka'dinto ta' bisa èkaollè kacuali kalabân jhâlân nyoprè èlmo. Maka dhâri ka'dinto, insyaallah ajunan sadhâjâ bhâkal dhâddhiyâ orèng-orèng sè ontong barokana ajunan sadhâjâ nyarè èlmo, insyaallah. فالعلم قسمان، فرض عين وفرض كفاية. فرض العين هذا الذي يطالب به كل شخص، وهو أن يعلم كل ما ينوبه ولا يعذر فيه بجهل، ما ينوب أحكام صلاته، أحكام طهارته، أحكام صومه، أحكام زكاته إن كان له ما يزكي، أحكام حجه إن كان سيحج، هذا أحكام بيعه وشرائه إن كان يبيع ويشتري. هذا فرض عين لا يقبل من الشخص إلا أن يتعلمه، وإذا فرط في تعليمه كان آثما، وإذا فعل هذه العبادات على غير بصيرة كان كأنه لم يعملها، لأنه وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. Èlmo ka'dinto kadu'um dâ' kaduwâ' du'uman, bâdâ èlmo sè hokomèpon fardhu ain, bâdâ èlmo sè èpon hokomma fardhu kifayah. Èlmo sè hokomèpon fardhu ain artèèpon sabbhân-sabbhân orèng Islam wâjib nyoprè dâ' ka èlmo ka'dinto, wâjib ngaonèngè dâ' ka èlmo panèka. Ponapa èlmo sè fardhu ain? Akadhi hala ngaonèngè kadhi ponapa tata carana asholat, ngaonèngè kadhi ponapa tata carana asiyam, ngaonèngè èlmona azakat, ngaonèngè èlmona hajji bân laèn samacemma. Ka'dinto hokomèpon fardhu ain. Maka manabi bâdâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngalakonè dâ' ibâdâ sè buru tanpa kalabân èlmona, maka ta' ètarèma sareng Ghustè Allah. È dâlem kitab Zubaid èdhâbuwâghi, sabbhân-sabbhân orèng sè ngamallaghi ibâdâ dâri tanpa èlmo, maka ibâdâna panèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' bhâkal ètarèma. أما النوع الثاني من العلم فرض الكفاية، هذا يجب على جميع الأمة، إذا فرطوا فيه جميعا أثموا، وإذا قام به البعض سقط ذلك عن الباقين. ومن جملة فروض الكفاية العلم الكفائي، وهو الأحكام، الفقه غير النازل بك، والعلوم الأخرى من لغة ونحو وصرف وبلاغة وتفسير وحديث وأصول فقه، فهذه فروض كفاية. أنتم إذا أردتم أن تتعلموها في مثل هذه المعاهد المباركة، ينبغي أن تنووا القيام بفرض الكفاية عن الأمة، لتحصلوا أولا على شرف القيام بهذه المهمة عن الأمة، ولتحصلوا أيضا على أجر الفرض الذي يفوق أجر المندوب ب70 درجة. أنتم إذا طلبتموه بدون نية فرض الكفاية وأخلصتم النية في ذلك كان لكم أجر المندوب، لكن إن نويتم القيام بفرض الكفاية كان لكم أجر فرض الكفاية الذي هو أفضل ب70 درجة. كما نص العلماء أن من أراد أن يحج حجة نافلة ينبغي أن يقوم، أن ينوي أداء فرض الكفاية، لأن الأمة يجب عليها أن تقيم الموسم كل سنة، فإذا نوى القيام بفرض الكفاية حصل على أجر الفرض، وذلك أكثر من أجر المندوب. Sè nomer duwâ' èngghi panèka èlmo hokomèpon fardhu kifayah. Akadhi hala mempelajari èlmo hadis, akadhi hala mempelajari èlmo tafsir, akadhi hala mempelajari èlmo balaghah, èlmo nahwu. Pokon sadhâjâ èlmo sè ta' èwâjibbhâghi untuk ngamallaghi dâ' bhâdhân kaulâ bân ajunan sacara syakhsiyan, sacara per individu. Maka hokomèpon èlmo ka'dinto fardhu kifayah. Hokomèpon mempelajari, cokop sèttong ommat sè mempelajari dâ' ka ka'dinto, maka ampon ta' ngaollè dâ' ka dhusa. Parjhughâ bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ manabi mau mempelajari èlmo-èlmo ka'dinto, èpakon aniyat bahwa sampèyan panèka maghâghârâ kawâjibhân terhadap ommat Nabi Muhammad. Dhâddhi, untuk mempelajari èlmo tafsir panèka cokop sèttong orèng sè mempelajari, sadhâjâ ommat Nabi Muhammad panèka ampon ghâghâr, ampon. Ta' ngaollè dhusa. Begitu pula èlmo hadis, kol la bâdâ orèng sè ampon mempelajari panèka ampon ghâghâr kawâjibhân dâri ka'dinto. Maka seyogyanya dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ mempelajari èlmo nahwu kalabân niyat dhâbuna sè èpakon tanem è dhâlem atè, aniyat kèng maghâghârâ kawâjibhân dâ' ka ommat-ommat Nabi Muhammad. Maka ghânjhârânna bânnè ghânjhârân bhârâng kènè', panèka ghânjhârân bhârâng aghung, padâ bân ngalakonè bhârâng fardhu. Bahkan èdhâbuwâghi, sabbhân-sabbhân ommat manabi ahajjâ dâ' ka Baitullah, èpakon anèyat samè akadhi panèka. Karna alaksana'aghi hajji è ka'dinto sèttong-sèttong orèng hokomma wajib. Tapè bâdâna hajji è Mekka panèka hokomma fardhu kifayah. Dhâddhi, hokom hajji tong-sèttong orèng hokomma wajib bagi orèng-orèng sè mampu. Terlaksananya ibadah hajji è Mekka, hokomma fardhu kifayah. Mon ompama tadâ' orèng hajji sama sakalè, dhusa kabbhi. Dhâri ka'dinto dhâbuna Syekh, manabi bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ ghu'-dhâggu' èparèngana hajji, moghâ-moghâ hajjiyâ kabbhi. Maka dhâbuna èpakon anèyat bahwasanya bhâdhân kaulâ maghâgghârâ fardhu kifayah dhâri ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Maka insyaallah ghânjhârânna lebbi aghung katèmbhâng sè hajji sonnat sè biyasa, sè ka'dinto. وهذان النوعان من العلم، الحمد لله، موجودان في مثل هذه المعاهد المباركة، جزى الله القائمين عليها خيرا. بل في هذه المعاهد نوع آخر من فروض العين لا ينتبه له كثير من المعاهد الأخرى، وهي الفروض المتعلقة بالقلب. الطهارة من الرعونات النفسية، من رياء وعجب وكبر وحسد وما إلى ذلك. هذه فروض عين يجب على كل شخص أن يطهر قلبه منها على سبيل العين، فرض عين. والأمراض القلبية أخطر من الأمراض البدنية، وكثير من المعاهد لا ينتبه لمثل هذا. وفي مثل هذه المعاهد التي معروفة، التي تحت هذا المشرب المعروف، الحمد لله، تعتني بمثلها، تعتني بفروض الظاهرة وبفروض الباطنة. Beliau adhâbuwâghi è ma'had ka'dinto, ma'had sè mubarakah, moghâ-moghâ pangasona èparèngana lanjhâng omor bân Ghustè Allah Ta'ala, èparèngana sehat wal afiyah, èparèngana sukses dhunnya akhèrat. Beliau adhâbuwâghi è ma'had ka'dinto bânnya' èlmo-èlmo fardhu kifayah sè èajhiyâghi, akadhi èlmo nahwu bân sè macemma èlmo-èlmo alat ka'dinto hokomma fardhu kifayah. Beliau jhughân adhâbuwâghi sabhendherra bâdâ èlmo sè kapèng tello'. Sè èlmo panèka jhughân hokomma fardhu ain, bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ untuk mangaonèngè. Sè ka'dimma bânnya' orèng-orèng ta' parhatèyan terhadap panèka. Bânnya' pondhuk-pondhuk sè jâ-rajâ ka'dinto ta' parhatèyan terhadap sè nomer tello' panèka. Ponapa ka'dinto? Èngghi panèka èlmo sè berhubungan kalabân atè. Bahasa anon ka'dissa' èlmo tasawuf. Bânnya' pondhuk-pondhuk ka'dinto ta' mempraktekkan èlmo tasawuf, padahal ka'dinto sangat penting. Èlmo sè ajellassaghi masalah riya', ponapa ka'dinto riya', bân kadhi ponapa carana ngobâdhin riya', begitu pula ujub, kadhi ponapa, ponapa sè èkoca'aghi ujub, bân kadhi ponapa carana ngobâdhin ujub. Ka'dinto saharossa fardhu ain, sadhâjâ santrè, sadhâjâ orèng Islam wajib ngaonèngè ma'lè salamet dhâri panyakèt-panyakèt ka'dinto. فاغتنموا فرصة وجودكم في هذه المعاهد المباركة، إنما هي مدد محدودة، كل واحد وحسب ظروفه، فلا يدري متى تضطره الظروف إلى أن يغادر، فعليه اغتنام الفرصة بالجد والاجتهاد في طلب العلم حتى يحصل أكبر قدر ممكن في ما أتيح له من المدة في هذه المعاهد المباركة. Beliau adhâbuwâghi, ajunan sadhâjâ bâdâ è pondhuk pakon ghuna'aghi bâkto semaksimal mungkin, usaha kalabân ongghu-ongghu è pondhuk ka'dinto. Karna kemungkinan bhâdhân kaulâ bân ajunan ca'èpon mondhuk panèka kongang sampè' dhâggu' otabâ sampè' dumalem, sampè' tello malem ka'dinto ampon kodhu bâdâ panggilan kodhu ambu ka'dinto. Dhâri ka'dinto torè ghuna'aghi bâkto samangkèn panèka malem mangkèn kalabân bersungguh-sungguh, dhâggu' pagi kalabân bersungguh-sungguh, karna kongang dâteng panggilan dhâri compo' sampèyan panèka kodhu ampon la ambu. Dhâri ka'dinto manabi ongghu-ongghu walaupun bâktona sakonè', insyaallah bisa mendapatkan èlmo sè sanget bânnya', insyaallah. واعلموا أن العلم لا يصح إلا بأمرين، المراجعة وحفظ المتون. مراجعة الدرس، أي أن يراجع الشخص ما يسمع من الشيخ الحلقة بعد أن تفرغ من درس الشيخ، تذهب إلى جانب وتعيد ما سمعه من الشيخ، كلهم يذكر الآخرين بما نسي. يفعلون هذا يبقون دائما على صلة بالكتاب إلى أن ينتهي الكتاب، وحتى بعد أن ينتهي أيضا يراجعوه عدة أشهر حتى يرسخ ذلك. ولا بد من درس اليوم يحفظ دائما، يحفظ درس اليوم تحفظه قبل درس الغد. وذلك طريقه سهلة، ما في واحد أن يقول صعب الحفظ. الحفظ يصعب أولا، لكن ثم يسهل بعد ذلك. Beliau aberri' rahasia dâ' bhâdhân kaulâ bân ajunan, cara untuk nyoprè èlmo sè saè. Dhâbuna beliau, cara nyoprè èlmo panèka kalabân duwâ' parkara. Nomer sèttong, kalabân senantiasa muroja'ah, ngolang-ngolang terhadap pelajaran yang telah ètarèma sareng ajunan dâri ghuru-ghuru ajunan sadhâjâ. Èpakon muroja'ah, èolang polè, èolang polè, èolang polè, maka insyaallah èlmona ajunan ta' kèra èlang akadhi panèka. Sè nomer duwâ', kalabân senantiasa ajunan untuk semangat ngapallaghi maten. Ngapallaghi maten serta ngolang-ngolang terhadap pelajaran-pelajaran sè ampon èmaos sareng ghuru. Ka'dinto rahasia dhâbuna Syekh Maulana Amin cara nyoprè èlmo. Ngapallaghi èlmo ka'dinto bhunten ta' rèpot, dhâbuna beliau. Pertama, memang berrâ'. Tapè manabi ampon sudah jadi kebiasaan sampèyan ngapallaghi, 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 maka insyaallah bhâkal dhâddhi ceppet. Dhâddhi, pertama, ngapallaghi panèka abâk sulit, abâk rèpot, tapè tadâ' bhârâng rèpot. Kor terros sakejjhâ' aghi, insyaallah bhâkal dhâddhiyâ kabiyasa'an dâ' ka ajunan sadhâjâ. Dhâddhi, jhâ' kaloppaaghi kunci è dâlem nyoprè èlmo sè saè ka'dinto kalabân cara duwâ' parkara dhâbuna Syekh Amin. Nomer sèttong, senantiasa mengulang-ulang terhadap pelajaran yang telah sampèyan tarèma dâri ghuruna sampèyan, dâri kiyaè, dâri abuya, dâri para ustad. Sè nomer duwâ', kalabân rèng-serrèng ngapallaghi maten. Sè ka'dinto. طريقة المعهودة أصلا أن طالب العلم يحفظ كل ما درس على الشيوخ، حتى ولو كان 10 متون في فن واحد لا بد يحفظها، سواء كانت نثرا أو نظما. لكن على كل حال، إذا لم يتيسر ذلك، فلا بد على الأقل أن يحفظ في كل فن متنا. كل فن يحفظ فيه متن. النحو مثلا الألفية، في الفقه في الزبد، في العقيدة مثلا الخريدة البهية أو جوهرة التوحيد أو عقيدة العوام، في مصطلح الحديث ألفية العراقي أو ألفية السيوطي أو مطلعة الأنوار، أو في الصرف مثلا لامية الأفعال، في المنطق على الأقل السلم، في الأصول الكوكب الساطع مثلا، أو نظم دون ذلك. المهم، لا بد كل فن يحفظ فيه ولو متنا واحدا. عندنا هناك الفن الواحد تحفظ فيه عدة متون، قد تصل إلى الآلاف في الفن الواحد. لكن على الأقل إذا لم يتيسر ذلك، ينبغي لأي معهد أن يقرر على طلابه أن كل فن يقرر فيه متن لا بد لا يتخرج الطالب إلا بعد أن يحفظه عن ظهر قلب. Beliau adhâbuwâghi, sayogyana dân kaulâ bân ajunan para santrè kodhu samangat ngapallaghi palèng bhunten cèpon manabi è Mauritania ka'dinto è sèttong fan, masalah conto tèngghi èlmo fikih. Panèka ngapallaghi 10 kètab nadhoman tentang èlmo fikih, ompama kadhi panèka. Èlmo nahwu, 10 kètab è dâlem pelajaran èlmo nahwu ponapa'an saos. Ompama ka'dinto ta' aparèng bâkto dâ' kaulâ bân sampèyan, ompama ta' bisa, rèpot mon 10 ghân 10. Maka palèng bhunten harus bâdâ muqarrar è dâlem èlmo fikih sampèyan kodhu hafal sèttong kètab. È dâlem èlmo nadhom ka'dinto. Begitu pula è dâlem èlmo nahwu, sampèyan kodhu apal nadhoman sèttong kètab è dâlem masalah èlmo nahwu. Begitu pula è dâlem èlmo mantik bân èlmo-èlmo sè laèn. Dhâddhi beliau menganjurraghi manabi è Mauritania, è dâlem beliau è ka'dissa', è Singkiti, dhâbuna para santrè ka'dinto ngapallaghi è dâlem sèttong èlmo bânnya'-bânnya' matan. Bahkan uluf onca'an sè buru. Polowan kètab, sè èbuwân kètab sè èapallaghi ka'dissa'. Coman manabi bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan panèka ta' bisa, dhâbuna beliau, palèng bhunten è dâlem sèttong èlmo panèka apal sèttong kètab. È dâlem nahwu, ompama apal kètab Imriti, ompama è dâlem fikih apal kètab Zubad, è dâlem mantik apal kètab Sulam, Munawwarah, bân laèn samacemma. فبهاتين الطريقتين، طريقة المراجعة وطريقة حفظ المتون، يتخرج الطالب وهو مكتبة متنقلة، كما حاله حال الشافعي الذي يقول: "علمي معي حيثما يممت يتبعني، قلبي وعاء له لا جوف صندوقي. إن كنت في البيت كان العلم فيه معي، أو كنت في السوق كان العلم في السوق." فيكون الشخص علمه معه، إذا سئل في السوق أجاب، سئل في السيارة أجاب، سئل في الطريق أجاب. أما إذا لم يسلك هذه الطريقة فسيكون علمه حبيس مكتبته. حينما يسأل عن شيء وهو في المكتبة، كان درس هذا المتن على الشيوخ سابقا وكتب حواشي، ممكن يأخذ الكتاب وينظر ويجيب. أيضا لا يجيب إلا بعد نظر. بينما إذا سئل في خارج البيت يكون جاهلا من الجاهلين. ليس هذا طلب العلم. مهمة هذه المؤسسات العلمية أن تنقل العلم من بطون الكتب إلى صدور الرجال. ليس بعلم ما حوى القمطر، ما العلم إلا ما حواه الصدر. Beliau adhâbuwâghi, manabi bhâdhân kaulâ bân ajunan siap mengamallaghi sè duwâ' cara metode nyarè èlmo sè ghi' bhuru, kalabân sering-sering muroja'ah, bân kalabân memperbanyak ngapal maten-maten, insyaallah ajunan sadhâjâ kalowar dhâri pondhuk, ajunan dhâddhi maktabah ajhâlân. Dhâddhi tempaddhâ kètab sè ajhâlân. Sampèyan entar ka pasar, tanya'aghi bân orèng, siap ajâwâb. Bâdâ è masjid, ètanya'aghi hokom, siap ajâwâb. Bâdâ è man-ka'dimman saos, sampèyan ètanya'aghi bân orèng, ajunan siap ajâwâb. Karna ponapa? Karna èlmona ajunan bâdâ è dhâdhâna ajunan. Dhâri ka'dinto dhâbuna Imam Syafi'i, "Tang èlmo panèka bâdâ è tang abâ', bâdâ è tang dhâdhâ." È ka'dimma bhâi ètanya'aghi, Imam Syafi'i siap untuk ajâwâb, karna èlmona ka'dinto bâdâ è dhâlem atèna. Sabhâligghâ, manabi mondhuk panèka coma nompo' kètab, nompo' kètab, nompo' kètab, tadâ' sèttong pon sè èmoroja'ah, tadâ' sèttong pon sè èapallaghi, mon bâdâ orèng atanya dâ' ka èlmona ngoca', "Ghi' molèya ghâllu," èkowa. Nyongngo'an dâ' ka sè è kètab. Itu pon ghi' ècongngo' è kètab, èsarè-sarè kadhâng kala ta' ètemmo. Makè ètemmo kadhâng kala ta' padâ bân sè èdhâbuwâghi bân ghuruna. Dhâri ka'dinto sanget penting èlmo ka'dinto èapallaghi sareng ajunan, bân penjelasan-penjelasan sè dhâri ghuru diulang-ulang, diulang-ulang, saèngghâ èlmo panèka nancep ongghu è bhâdhânna sampèyan, è ka'dimma bhâi ètanya'aghi, baik bâkto jâgâna tèdung otabâ parappa'na hat-sehat, ajunan siap salalu kalabân èlmona. وطلب العلم في هذه البلاد متاح، طالب العلم في هذه البلاد متاح له فرصة ليست في البلاد الأخرى. طالب العلم هنا في هذه البلاد الطيبة، ما شاء الله، في هذه المعاهد العلمية، كل أموره تتولاها المعاهد، من إيواء، من سكن، من إطعام، من كسوة، من كل الأمور، لا، فقط ليتفرغ للعلم. بينما طلب العلم في بلاد أخرى، يأتي طالب العلم وهو مشغول بلقمة عيشه، بالوقت الذي يدرس لا بد أن يخصص وقتا للذهاب للقمة عيشه، فيكون هذا الوقت الذي يأخذ لقمة العيش لو يتمنى لو ظفر به فيجعله في درس آخر أو يراجع به. فأنتم في نعمة كبيرة وفرصة كبيرة لطلب العلم، فليس لكم عذر في ألا تتعلموا. Beliau adhâbuwâghi bhâdhân kaulâ sareng ajunan è Madhurâ khusussa nyoprè èlmo panèka sanget saè. Karna ponapa? Sadhâjâ fasilitas panèka sadhâjâna bâdâ. Kamar bâdâ, sè èdhâ'ârâ bâdâ, aèng bâdâ, bâdâ sadhâjâ. Sè ngajhârâ bâdâ, sè èdhâ'ârâ bâdâ, sè ètempa'na bâdâ. Manabi è sabâgiyân tempat-tempat salaèn, bhunten, ta' akadhi ka'dinto. Beliau acarèta bâdâ è sabâgiyân tempat ka'dinto orèng untuk nyoprè èlmo, di sampèng ngajhi ghi' kodhu alako, kodhu usaha untuk sè èdhâ'ârâ. Dhâddhi ka'dinto, ajunan sadhâjâ karna fursoh panèka ampon bâdâ, tempat saè, sè èdhâ'ârâ bâdâ, sè ngajhârâ bâdâ, maka tadâ' uzur bagi sampèyan untuk ta' nyoprè èlmo. هذه نصائح لشخص لم يتذوق العلم بعد، نصائح له حتى يعمل بها حتى يتذوق العلم. فإذا تذوق العلم فلمذاكرة العلم لذة لا يقيسها طالب العلم، لا تقاس بالدنيا عنده. حتى أن بعض طلبة العلم سأل: "هل في الجنة مذاكرة علم؟" Beliau adhâbuwâghi panèka nasèhat bagi orèng-orèng sè pammola è dhâlem nyeppèrè èlmo, orèng-orèng sè ta' menikmati èngghi terhadap èlmo. Adapun orèng-orèng sè ampon menikmati manissa èlmo, maka ta' bhuto dâ' ka nasèhat akadhi sè ghi' bhuru. Bahkan, bâdâ sala sèttonga ulama adhâbuwâghi, "Bâ' bisa'a è sowarghâ panèka motola'ah, è kowa. Bâ' bisa'a è sowarghâ panèka ghi' maca kètab, motola'ah, dhârin sakèng manissa nyoprè èlmo." Dhâddhi, nasèhat sè ghi' bhuru bagi ghulâ bân sampèyan sè ghi' so-lesso mon motola'ah panèka. Tapè mon bâdâ sabâgiyân orèng manis maca èlmo panèka, sangat senneng belajar. Sampè' dhâbuna, è sowarghâ bâ' bâdâ'â kasempadhân untuk maca èlmo, sakèng sennengnga dhâri maca èlmo. فمن تذوق تلك اللذة لا يصبر بعد ذلك أبدا عن، ما يحتاج بعد ذلك النصائح، ونفسه سيكون أي وقت قضاه لا بطلب العلم يكون حسرة عليه يحس بها ويندم عليها. Manabi ampon sudah merasakan nikmatta èlmo, ampon ta' bhuto untuk nasèhat, untuk enga'-paènga' malolo. Bhindhârâ, bhindhârâ sè motola'ah, ta' bhuto. Karna pon sampèyan ampon arassa'aghi nis-manissa èlmo. Sè ka'dinto bahkan, mon sampè' ta' motola'ah katèdungan otabâ bân laèn samacemma, bhâkal arassa tahassar, arassa, "Adhu, mellas engko' arapa tèya ghi' bhuru ma' pas ta' belajar, ma' katèdungan," sè ka'dinto. Amarghâ ampon dâpa' dâ' ka nis-manissa èlmo. Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ dâpa'a. Amin. أعود أخرى ومرة أخرى وأذكركم باغتنام الفرصة والجد والاجتهاد في طلب العلم، سائلا الله تعالى أن يعينكم. آمين. وأن يوفقكم ويرزقكم الجد والاجتهاد. آمين. آمين. وأن يجزي العاملين والقائمين على هذه المؤسسات خير الجزاء. آمين. وأن يتقبل منهم. آمين. ويعينهم ويعين من أعانهم. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الفاتحة.